Гьанцаги ГӀатӀа бин Аби РабахӀисан бицунеб буго, гъос абулеб буго жинда дила Ибн ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьу, абунила: «ألا أريك امرأة من أهل الجنة». Ибн ГӀаббас абунила жинде, жинца дуда алжаналъул агьлуялъул чӀужугӀадан рихьизайилищин. Жинца абунила гьайейин абун. Гъос абулеб буго: «هذه المرأة السوداء أتت النبي صلى الله عليه وسلم». Гьале, гьай цо чӀегӀерай чӀужугӀаданха. Гьей йигила алжаналъул агьлуялъул чӀужу, щий гьей, аварагасухъе ячӀанилей, فقالت, абулеб буго: «إني أصرع وإني أتكشف، فادع الله لي». Гъолъ абулеб буго: «Я, Бичасул аварагила, жинде тӀаде цо унти бачӀунила, жундуца кквей букӀа, батӀалъи гьечӀо, цо лъавудаса уни унти бачӀунила жинде тӀаде, гьеб бачӀараб махалда жиндир къаркъала, гӀаврат загьирлъулила, Аллагьасда дуца гьарейила жиндир гьаб унти сахабейин». Аварагас абулеб: «إن شئت صبرت ولك الجنة». Балагьеха, диналъул вацал, гьагъадинаб балагь тӀаде бачӀарай чӀужу, цинги аварагасде гъолъ жинде дугӀа гьабейин аби, гьаб балагь тӀаса босизе. Аварагас гьалда абулеб: «Гьеб унтиялда дуца сабру гьабунани, ولك الجنة, дуе алжан бугилаха. وإن شئت دعوت الله أن يعافيك». Дуе бокьанани, дица мун Аллагьас сахайигин дугӀа гьабилилаха. Цинги гъолъ абулеб буго: «أصبر», жинца сабру гьабилила, сабру гьабун чӀелила жи гьаб унтиялда. Цинги гъолъ абулеб буго: «إني أتكشف فادع الله لي ألا أتكشف», فدعا لها. Жинца гьеб унтиялда сабру гьабилила, но Аллагьасда дуца гьарейила, гьаб лъавудасаги ун, къварилъи гьаб унти тӀадеги бачӀун, гъоб Аллагьас жиндир гӀаврат загьир гьабугегин гьарейила Аллагьасда. Балагье, диналъул вацал, руччабазул, цинги гьал алжаналъул агьлуялдасан рикӀкӀуней чӀужугӀадан гъозул букӀунги ургъелалъ, цинги балагь къварилъи тӀаде бачӀиналъул гурел гъозда ургъел бугеб. Балагь къварилъи тӀаде бачӀараб мехалда, цинги цониги часть къаркъалалъул загьирлъиялъул буго ургъел гъозда. Гъодинаб заманалда, цинги тӀаде балагь къварилъи бачӀараб заманалда, жал жиго лъавуда гьечӀеб заманалда, гъолъул гӀаврат загьирлъунилан, гъолъие гъоб Аллагьас тӀасаги лъугьун толеб жо. Гъолъие мунагьги букӀунареб, гъоб бихьананиги гъодин, гъолъул гӀузру бугелъулха. Гьединги жиндир гӀаврат бихьизе тогейин абун гьарейила Аллагьас. Аварагас гъолъие дугӀа гьабунаха. Гъолдаса хадуб гъолъул гӀавратги загьирлъулароан.